Ok Chumpran ULFA Independent Pradesh Barua aphan Monsam Kachingwai along Kivangji aphan Assam Sarkar pen Monsam Adonri Kangpu pon angbong Kamatapur Liberation Organization Hileke ot asong atum pen Monsam alamdon kachetok ponji aphan birta kemi keklang thu Risim kangtang ke ot Kamatapur Liberation Organization KLO asong pen Central Government angbong Monsam alamdon kachetok ji aphan apor tebok hetanglo Bangso Monsam alamdon kachetok pon along Kamatapur State ki Singpon jia berta klangpon India wai kang Kamatapur along pu thot long rikimi kikim kerangasai ke pangdang pon jia phan do de sangse anpinlo Birta ke long pon ating pulote bangso cheklo arkoni phai inkwara trok aprang ke pachun pon jia lamdo Kamatapur State ke Sing jia phan Assam along riarlo district pho phai parlopon po Karbiang long life pen birta ke long do na tengke Kamatapur State ke Sing jia phan Map kason se asai pachun pon etlo Assam West Bengal apen Bihar along le phelang ke ongdong la solong ri ke seng pon along parlo pon po Ajak dingklu yaning kan pen ke hang kache song pon Kamatapur State aparman alang litum ke hang ke mon e along bangso cheklo niphai inkora sir ke bangbong ke pachun PG ang dengsi klang pon tanglo Bangso puthak non ke wangji niphai ner ke pen niphai kep arkoi cheklo Kamatapur Progressive Party atum pen Home Ministry ang bong kachingwai ahong klama mo ding pon po Kamatapur State kikim kedang pon igje aphan Assam along riar lo pen district pho West Bengal along pen district hini anparta Bihar State along pen abang district hini aphai Kamatapur along si parlo pon lo Lasong bong eson alam donatu Karbiang long alam le langdam pulote Hemprek alam ke aphi alam lo Kidotang Karbiang Long Autonomous Council ajakong anta dispura long an pon etlo. Bonta Karbiang Long Autonomous Council ke jabom CEM Dr. Tuliram Rong hang alangli ke hang dunji ajakong avidet luma. Dr. Himanta Biswa Sarma aphan jong hele CEM Rong hang asang ho alangli kroista. Karbiara aphan ke thangnara le kavyang thek klang ik pamilo. News Desk Report Karbiang Long Live.